Malawi Brief. Nzika zosiyanasiyana mdziko muno zikupereka maganizo awo pa zomwe zinachitika loweruka lapitali pamene president wa dziko lino anatuma anduna amenewa azamaphunziro a Bright Msaka kuti akawayimirire. Koma kumwambowu kunapitanso a vice president amenewa a Jane Ansah ndi ena otero. Zimenezi zabweretsa manong'onong'o pakati pa Malawi ndipo madzulo anonso zikupitirira pa programu imeneyi. Tamveserani. Timaona ngati mwina kapena nkhaniyo ikungoyankhulidwa koma posachedwa apa loweruka kudachitika mwambo kunsipe mboma la Nchewu kumeneku kudali mwambo wokumbukira late Dr. Saulo Chilima amene adatisiya pa ngozi ya ndege makamakanso ndi anthu ena 8. Ndiye kumeneku kudachitika mwambo chifukwa patha zaka ziwiri tsopano sitifuna kuyang'ana kwambiri zonse zimene zidayendera koma tifuna kupanga nkhani ya delegation of authority kuti kodi inuyo munayitsatira bwanji. Anthu akukambirana akuti tsopano mtsogoleri wa dziko zoona angasiye mwambo ngati umenewu m'manja mwa nduna kuti kandiyimirireni. Tsopano ena akuti kunali kotero poti ni mphamvu za mtsogoleri wa dziko. Zimenezi zautsa mapiri pachigwa mdziko muno anthu akuzikambirana chifukwa chiyembekezo cha nzika zina amaganizira ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko akhoza kukayimirira president. Ndipo zikuoneka kuti tikazitsatira mwachidwi kwambiri pali mafunso madzulo ano amene tikuyenera titagwirizana komanso mwina ndikuona kuti kodi kupita chitsogolo tikuchita motani ngati dziko. Inde ulemu unalipo pakamwa koma tikaonesetsa mmene zidalili ndiye kuti ulemu udali wopita kwa Bright Msaka ngati nduna ya zamaphunziro amene anayimirira president wa dziko lino kumwambo umenewo. Funso limene tili nalo madzulo ano, Dr. Jane Ansah anachita cholondola kupita kukakhala pa mwambo umene wasiyiridwa ni nduna kuti ayimirire president wa dziko lino mu ango ngati imeneyo. Timafuna titawunikira kuti Dr. Jane Ansah ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko anachita cholondola ndi kukakhala nawo pa mwambo umene akudziwiratu kunena kuti kwalengezedwa kuti a Bright Msaka ndi amene akukakhala akuyimirira mtsogoleri wa dziko. Kapena iyayi tinene kuti zonsezi ngati nzolakwika ndikuti alakwitsa nda president amuthalika. Between the two timafuna titaona moving forward tichite motani ngati dziko. Iyi ndi Chidzulo program pompano pa Luntha television. Tatero munde kuti tayamba kufuna kumva maganizo a nzika kuti kodi mukuzitsatira bwanji. Kunja kwa dziko mukhoza kuyimbanso foni kumanso ku Malawi kuno mungathe kuyimba foni muyankhule mofulumira. Mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera bwino kaya ino. Ndaswera kodi ndamaseko? Yeah. Kodi Dr. Jane Ansah mukakhala phee anachita cholondola kukakhala nawo pa mwambo umene akudziwiratu kuti mtsogoleri wa dziko wasiyira m'manja wasiyira udindo omuyimirira kumwambo uja wa Chilima kunsipe m'manja mwa nduna. Zinakhala bwino pamene paja kuti mpakana vice president apezekepo kapena tialozebe chala president kuti sanachite bwino kuchita delegate kwa Bright Msaka. Tifuna tiunikire komanso moving forward muganiza kuti zichita motani nkhani anthu akuyikambirana Chidzulo singasemphe tioneka ngati kuti kapena ife sikuti mvekera m'makutu mwathu. Zikomo kwambiri. 1 minute yanu yayamba. Nkhani njaitali ndipo ndiyomvetsa chisoni. Okay. President Africa ndi Jane Ansah amene ndatsogoleri a dziko la Malawi. Ndipo tidali ndi chiyembekezo ndi chikhulupiriro chonse kuti anthu yawa zovuta za Malawi zimene dziko likumana nazo anthu awa zikhala pamodzi nkukambirana.
koma lero kuonetsa ngati kuti chikondi tichitenge kuti chidali cha nkhwangwa pofuna kuyigwiritsa ntchito mu mtengo umene uli wautali. Chifukwa mu nthawi imene ija apita Mutharika, ifeyo sadatiuza kuti akenda da Jeniasa kwa president, adawasankha okha. Ndipo tidanguona kumene kuja atakwera galimoto ija ndi mayi Jeniasa. Ndipo anthu aja ayendera limodzi pa kampeni popanda kufuta wina aliwonse. Lero adawina dziko lino lili m'manja mwawo. Timadziwa yambira kale pamene talandira ufulu wa democracy 1994 kapena nditero kuti 1993. President akataka kuchoka mdziko amasira ofesi yake yachiwiri ngati kwa amayi Jeniasa. Ndipo taonapo akuchoka kapena mbuyomu adadzatero muri asaidi awa mnembe wankulu wapanowa. Timamva kunena kuti ayi ubale wawo suli bwino kapena chitetezo kwa wachiwiri wa president chachepa. Ndipo adabwera poyera asaidi utanenonena kuti ayi akamati chitetezo sichili bwino zonse zili bwino ofesi ya wachiwiri wa dziko lino. Ndiye lero amunthalika amapita kunja nkumasiya kuli pologalamu yapaferini ngati dzulo kuti kuli kukumbukira amenenso adali vice president wa dziko lino. Ineyo ndinachiona ngati kuti amunthalika pena pake ayiwala chifukwa zimene zidachitika kumene kuja kumsipe ndizomvetsa chisoni. Chifukwa a Bright Nsaka akamaona Jeniasa ndi bwana wawo. Koma pamene zachitika pamene pachera khala ngati kuti munthu osadziwa kuwerenga kapena amene sadapite ku sukulu watenga nyuzi ndi nyuzi ija wazondotsa. Utenga miyendo imene awajambula zithunzi anthu ili mwamba mitu ili pasi. Pamene ndonenera kuti nzomvetsa chisoni vice president sanga makalandire wachiro wake amene ali pasi pa iyeyo. Anditaona ndimene mujazina alili pamene paja tebulo ya Bright Nsaka panali Sato, panali Maluwa, utsimikiza kuti uyu ndi amene ayimira president. Zona vice president kuyimirira kulandira nduna. Muone mmene muja adakhalira amayi Joyce Banda pamene paja modzimvera chisoni kwambiri. Koda Mutharika adaganiza bwanji kutenga Bright Nsaka ukauza kuti inu mukayimire ine pamene ofesi ya wachiwiri wawo ili khale paenda chiyani pa ofesi yawo ya president ndi wachiwiri wawo pali chiyani. Maseconds ndikufunseni kuti inuyo mmene mufotokozeramo simukuona kuti ndiye kuti mwenanso mbali ina ya vice president ndiyo lakwika kuti anapita pamalo pamene akudziwa kuti wang'ono pansi pa iwo ndi amene akakhale guest of honor. Simukuona kuti sonawo mbali yawo akulakwitsa? Ayi, tikatenga amayi Jeniasa amene uja ndi ngoni weniweni. Mwene ane chingoni changa nchochepa. Koma amene uja ndi ngoni weniweni ndi MP. Akati MP kuchikoniko ndi munthu wamkulu. Amapita kuchikumbukiro cha MP nsawo. Ndipo amayi Jeniasa boma la Ncheunde laonso Chilima boma la Ncheunde kwawo kumene kuja kumsipe. Ndiye sipedakakhala bwino kuti mayi Jeniasa akhale kumaliro MP nsawo. Tathokoza kwambiri kumva. Ndiye ndimalize tsapano. Malizani poti pa line pali gulu. Zimene achita president sadanyazitse amayi Jeniasa, anyazitsa ifeyo amene anthu awiri watidawakhulupirira mkwapatsa mavoti. Chifukwa chakuti ena Mutharika sankafuna koma adakavota chifukwa cha amayi Jeniasa. Ndipo achita zinthu kapena tingonena kuti a president achita kusaweruzika chifukwa
chifukwa ngati pali mulandu umene maejeni ansa adapalamula kwa president ali ndi ufulu kaya chifukwa ofesi yawo chiwiri ndi yawo a president adakapita mmene muja kapena kwaayirana maejeni ansa tabwerani pali izi ziyenda bwanji anene kumbali yawo maejeni ansa awo zili choncho kodi popeza nkuyamba mwina ngati pali milandu ngakhale kwa fumu ngakhale kwati amati mkhululukireni amene tisanamumvere kwambiri koma kungoyamba nkuti iwe kandimene ndipo ineyo ndakakhala ngati Bright Msaka nzeruza ineyo mene ndilili ngati maseko ndakawuzonena kuti amayi khalirani tebulo iyi sichifukwa kuti ineyo andiyenereza ayi iwo aja Bright Msaka podzichepetsa kwawo chifukwa bwana wawo anali pomwepo adakakhala tebulo imeneja panakhala maejeni ansa koma kuyankhula iwo aja adakayankhula adakaononena kuti mwina awawo amayi wa vice president anguwapatsa ulemu popeza nanga si ndikwawo komwe kuno komanso uyuyu ndi mkulu mzawo ku ingoni wawo komweko Bright Msaka mukwapeza olakwa aso pankhani chifukwa waje ndamene sosadaganize bwino kwambiri chifukwa adakakhala ngati mmene ndikunenera kuti ndakakhala ngati ineyo ndakatenga tebulo imene jayo akhalenda vice president iwo aja tebulo imene jenali yosalapo kena kalikose ija koma yankhula adakankhula bendiwo wansakawo koma chifukwa choti ulemu mwina timanguona zimene tudziyenereza nazo chifukwa chake pamene pajamona zinthu ngati zimene zija koma nzochititsa manyazi ngati dziko tathokoza kwambiri kumva maganizo anu amaseko mpitire kusatira kuzikomo mwasula bwanji ndatsula mwasula bwanji achimwene ayi ndaswera tafika kuti kodi madzulo mwafikari ku South Africa mukuyankhula ndine Mangulama tikumveni maganizo anu pa zimene zachitika chakunsipe uku pa nkhani ya president delegation ya makamaka kupanga delegate ntchito imene anayisiya mbuyo muno munayitsatira bwanji? nkhani imene itu ndayitsatira bwino even before asanafike kunsipeko tinaona manyuzi pa social media akunena kuti president akupanga delegate Ansaka instead of malo mwa vice president. Okala kuti president amapasidwa mphamvu zosankha munthu amene angampange delegate koma ndimaona ngati kuti priority yawo ikanakhala ya vice president. Ngakhale kuti zikuoneka katikati mwa zipani mwaomo muli maupo ofuna kuwapondereza maejeni ansa koma kumbukire kunena kuti maejeni ansa anasankhidwa ndi anthu pamodzi ndi a president. Mwamba mwasuzumiramo kuti muli upo muchipani? Muchipani mwati cha DPP muli upo. Ndipo zinthu zimene zinzi amalawi tikumaziyankhula mwamba chifanira kuti a president akhala quiet sakuyankhulapo china chilichonse akanawa masula Malawi komanso maejeni ansawo akanakhala munthu wina akanawa masula Malawi posatengera kuti chani komano Amalawi atopa ndi system imene DPP mapanga because ngati pali chipani chimene chazunza ma vice president ndi chipani cha DPP. So anthu amatengera background information kunena kuti munthu uyu akakhala nzimayo ne kuti amapita pachabe ngati ali woyembekezera azibaya mamuzungulira nthawi zonse ngakhale kumumanga mkuzi munchuno kunena kuti mwina mimba iyi abereke mwana. So DPP kanaphunzirapo ngati mayi amene amapita pachabe kuti ulendo woyamba tinapolozwa wachiwiri tinapolozwa chifukwa kungoyambira pa Kasimu Chilumbu kunali kupolozwa a Joyce Banda kunali kupolozwa Malemu achirema kunali kupolozwa. So iyi tikalakha kunena kuti Amalawi akana kololapo mbewu ina yatsopano koma zikuonesa kunena kuti DPP ndi chipani chimene sichinavinidwe. Tikanakhala kumuzi kanena kuti chinavinidwa chidototo koma chikuyenera kuti chivinidwe chando kuti sopano chizivike kuti chavinidwa. Amalawi tatopa ndi kuti tizingopereka misonkho yathu kwa ma vice president Malawi azingodya ma vice president koma osawatumikira Amalawi. You can imagine kunena kuti Amalawi ambiri panopo ali pa mavuto mukapita kuchikwawa mukapeza anthu
amene anasefukira madzi akugona nyumba za misasa zimene mai Jeni Ansa awo ndi DPP inapita kukagawa ma plastic papers kumene kuja. Nthawi ino ndionera kuti pamene ngozi za madzi zatha tinayira kumona vice president akupita kumene akatumikira anthu kuwamangira anthu aja nyumba koma anthu akungokokana. Andi zinthu zimene zizinzira chabe andi ife tikuchita manyazi ngati ziko kunena kuti ziko lino tikamatengera maiko onse musadiki muno ma vice president amachita take over to the president ngati akupuma zikukanika pati koma timakhalira kuimba nyimbo maena ndife anthu opemphera amalawi si opemphera amalawi ndi afiti zikuchita kuoneka pamene papa kuti kupemphera kwathu ndi kwabodza timapemphera zabodza koma pa chilungamo chenicheni ndife timakonda maliro kumusiya munthu ali ndi moyo. Even information imene DPP amapita kumene kuja kumakanena ati kumufuna chilima nali munthu wabwino munthu mwakuti it's nonsense because chilima uja namuzuza malawi tikuona. Zonse tiwanyengerera tiwauze kunena kuti misonkho yathu asamati bere amalawi akuvutika kumapasa mai Jeni Ansa. Mai Jeni Ansa siolakwa chifukwa chonena kuti kuchipani cha DPP kuli anthu ena amene akuyang'ana mpando wa president chifukwa ndikozanso kunena pano kunena kuti a president siolakwa president Peter Mutharika akupuma 2030 sindikukhulupirira kuti angakhale ndi maupo ndi munthu amene anamusankha kuti akhale akuyendesa chipani akukhala ngati vice president wake koma kumene koko kuli anthu ena amene akupita kumakamukopa Peter Mutharikayo ngati president komanso zimene zikukokeranso kunyumba kwake komweko kubanja kwake because my information amene tinamva even asanasankhe mai Jeni Ansa timamva kunena kuti mayi akunyumba kwa president amamufuna Rosa Mbirizi achisale ndi azinzawo amamufuna Rosa Mbirizi gulu lina Peter anapanga ngati munthu wamamuna anangopanga decide kuti ndimutenga uyu ndi loya anzanga ndikumudziwa amatumikira so tikhoza kunena kuti kutheka kunena kuti Peter ayonso mwina wapanika ngati president kunyumba kwake komweko kuli amaupo akuchokera kunyumba kwake komweko ndiye pali anthu ena amene sakuwafunira zabwino mai Jeni Ansa so ife timafuna tiwauze kuti ngati zimene zizi mwina zikuchokera kunyumba kwawo komweko kwa president kokunena kuti akupanga lobe za mai Mbirizi ndi azawo kandi achinatadikira ngati mwana wawo mayiwo azisiye alomwe ndi anthu achaonera kuti amathamangisa mkazi mamuna akangochoka pa khomo nthawi yomwe amamuthamangisa mkazi chipani meji acho mtalomwe asayembekezere kuti angatenge mpando kwina kulikonse osapanga first anthu amene alipo kale koyambirirako so alomwe nawo akuopa kuti uyu Jeni Ansa mwina azatenga mpando koma ife sitikuganiza za mipando tifuna kuti Malawi asinthe Malawi should look otherwise beautiful kumapezeka zinthu zonse anthu onse amene akuvutika ku South Africa kuno Malawi ambiri akuvutika ku South Africa kuno akuvutika chifukwa chani atsogoleri athu andale amakhala anthu onera kuti amangofuna vote koma salemekeza vote ndi kuwalemekeza anthu amene awavotera ineto ndikutero choncho mangulano tamva maganizo anu chimaona ngati mwina munasocherabe pang'ono koma malingana ndi kuti ni maganizo anzeka yayi tathokoza kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana apa sitinasochere koma tikungokamba direct kuti aziziwa kuti zimene anapanga kwatuma Asaka ndi zinthu zimene zizowapondereza mai Jeni Ansa Asaka he was not responsible kukafika kumene kuchako nkaima ngati akuyimirira president vice president ali pomwepo kumunyoza even ndichorembera pa table yake panalibe table yake even kuyalapo kena kali kose maluwa kwa Asaka Asaka mayimira president inde koma mandate imene anapereka ya Malawi ndio kuti vice president ndi Jeni Ansa tathokoza amangulama in South Africa mukhale ndi usiku wopambana kumva maganizo anu zikomo kwambiri ambuya kuyang'anira zikomo kupitira kumva maganizo anzika pa zimene tikukambira nazi. Let's get back to Malawi tione kuti paline apa pali ndani kuti ndi magadgets awiri madzulo ano inayi ndi akunja kwa dziko waimba pa WhatsApp inayi normal calls mwayi masura bwanji bwana masura bwanji Masura bwanji ndaswera tikudziweni madzulo ano ndaitayimbira mwayimbira Kurumfi madiwa JK makwinja kuno Kurumfi chabwino Kurumfi uko mutsatira bwanji nkhani imene tikukambira nayi timati titapeza njira yoti zimenezi mwina nkupeza mathero ake asimwene ngati kuli mbuli zophunzira ndiye ndi andali mwayambira pa high note mwatero ndiponso A to Z muganiza chifukwa chani
there is no way kuti pali VP kukatuma nduna ya za maphunziro kuti ndiye imire president ayamba nachana tuwa a president adatenga mai Jane Ansah kuti akumbira lero zikhala bwanji ngati ayambana anakatiudza kuti ife sitikuwirizana pano chifukwa ife tisono tikungozona kuti azitusapoera oka ndipo ansakawo unanga kuti ndinali ineyo nakakana kuti bwana apapo apa ndikuti mukutiombanisa ife anafe amsaka nawo ndithu ndikukakhala pa mpando ndikuwayikira maluwa vice president ali apo ali nzeru anthu amwene ngati kuli mbuli zophunzira ndi anthu andale kapena Dr. Jane Ansah simukuona kuti analako kakhala pamalo poti akudziwa kuti wang'ono kwa iwo Jane Ansah ngwakunchewu anapita kuti ndikakhale nawo monga wakumudzi munthu amene adatitsiyayi panalibe chifukwa choti asale ayi ayenera kupita kumaliro fubaja ndi maliro kaleta ndi muzikulo sunga lepere kupita kuti asankha ena kuti akandiyimirire ayi kuyambira a president wopongosankha Ansah kuti mukandiyimirire alakwisa ngakhale ife tankatizo sitikuzidziwa koma kungoona kunja amene zikuonekera sizili bwino ayi ndi mbuli zophunzira tithokoze amakwinja kumva comment yanu kuchokera ku Rumpi mukhale ndi usiku wabwino. Thank you so much. Well, kupirira kumva maganizo anzika back to Malawi again. Well, mwaswera bwanji madzulo ano pa line up. Bambo anga ine ndaswera tafika kuti madzulo ano mungokumbutsana. Wafika ku Kasungu kwati wa Madeyu kwa uimbe kwandu wa ku Kasungu kuno. Dr. Jane Ansah anachita chokhonza ukakhala pamalo kuti nduna ndimene ikayimire president. Ino ndikufuseni bambo Magawa mutakhala kumudzi kwanu kunena kuti kuli mambo ngati umenewowo. Ndiye mukaletsere kupitako chifukwa chonena kuti president popeza kuntchito kwanu atumizako munthu wina wakandimira akakhale kumeneko ajene asasana alakwitse. Chabwino. Sana alakwitse. Ndiye ngati sadalakwitse pateni tiwongole nkhani madzulo ano pamene pachoka nkhola pa nkhani zonsezi mukubona ndipati ajuwawo kwa wimbe sabata amene ngasindikulakwitsa sabata atapita iyo yangopita sabata imodzi amene ajenawa mulembi wankulu wakuboma kwawa ajenawa Justin Saidi. Yes, Saidi amanena kunena kuti izizi zimene mukungolankhula zimene mukulemba zinthu ma social media zikapena zimene mukumadandawula anthu kuti a president ndi vice wawo kapena vice president kuliche anthu asakuona nachiso labwino anthu watu kuli mgwirizano wabwino amachezerana bwino ndipo akutumana ntchito sizi zapherezerati ena malemba ma social media kunena kuti ayi ajuwawo anthandale pota akhala ku Kasungu makuti lero zimene ndikakamba zichezapherezera pati si zimenezi amakukambani anthu amazipanga akisi kunena pota ajuwawo amakhanga ndi anthandale kulankhula kwawo samafuna kulankhula bwino iya sitimulankhula ndale koma sitimangolankhula chokhacho chimene tikudziona tithandize kapena awa ndi maganizo ngati ajuwawo kapena tithandize mtundu wa Malawi kapena kwathandiziraso iwo ali pa udindo tikambezaona ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri zedi ndizoona ndithu olokana kupata nzeruko ndikugwirizana amene awa akulankhula achoka kumene achena akulumphiwa kupata nzeruko olokana kusowekera nzeruko vice president ali pomwepo ndipo kukanena kunena kuti a vice president ndimene akalandire nduna ndikuti olokana ulemwe kumva mtundu wanji zatikhumudwitsa kwambiri zedi kwambiri zatikhumudwitsa kwambiri ngati dziko andingati chikhalidwe chake chikhale chimene chichi ndepalibe vichifukwa ati chomene nokuti tizikhali iche ndi vice president pamene dziko likuleta mavuto ngati amene wawa sizonga ngati dziko tichite manyazi kodi maiko anzathu akamationa akunena kuti ku Malawi ife ndali zathu tikuzendesa bwanji kodi zinani sekundaleko basi pano zifika kuti zisokoneza so chikhalidweso
sizona nzinto zopesa chisoni kwambiri ati takhumudwa ngati dziko takhumudwa ngati amalawi komasero amuthalika kusivitsira mbiri pamene wadzasiya kuti udindo kotaka afuna zawo ndibiso ya mtundu wanji pamene azakapeza mtundu wanji akanakoza ngati zinthu ngati zimene zizi tinanena ife kunena kuti ajene asakukhala chete solankhulako ndi munthu wakulu koma kupasiku kuli chinthu chine chake chimene chikuchitika. Okay. Gaza moto sazinitsira ganga kutsogolo kwake kumoto uzafuka sizi zachitikazi. Kwambiri zochititsa manyazi kwambiri zedi tiwapeze abwana Muthalika kwaniyo azungulira akuleta kupatira mujeni mapema mabomu wakwauza zinthu zosakhala bwino sizoona ili ndi vice president mdziko munomu anthu amenaja adapatsa ndalama zambirimbiri sonyezo nawo kuti ndalama zinazo zoti aziyendera azikakhala mafakishoni ajeni aboma ngati mene zachitikirapo koma zinkokhala ngati mwina mbakankhungu ikuyikira mazira kakati afungatira mazira sizoona zochititsa manyazi kwambiri ngati dziko. Tathokoza kumva maganizo anu pambuyo wawo kwa wimbe kukasungu kuti mukumva chisoni komanso mukuona ngati dziko lonse likumva chisoni pangani tithokoze ngathokoza dziko lonse litiri pasako pangani ezikomo kupitira kumva maganizo anzika nkhani imene tikukambira naye. Moving forward tichite mwantundu wanje komanso mukuyitsatira bwanji palaini pali ndani apa masula bwanji amene osoda konzeke titole na maiko ena kunja uko masula ku bwanji palaini apa. Ife tudaswera bwino. Ndaswera ife timafuna tikudziweni kuti mwayimbira kuti program ino ya chidzulo. In the UK. Kumangalande komwe kwa azungu. Mangalande ndithu tikusatira kanisa omwe lazima tikhuza kwambiri ngati dziko lathu. Muna ndikhulupirira kuti ngati mukutsatira munaonanso mene zinayendera ku Msipe. So funso lalikulu limene lilipo madzulo ano tikumayikankhira nkhani kwa Dr. Jane Ansah kuti kapena iwo wanda amene tingaloze chala kuti akudziwa kuti president sanandisire chinthuchi kuti ndikayimirire koma kwapezeka pamalo poti atumako nduna anachita cholondola Dr. Jane Ansah kuona kwanu. Kwa ineyo sindikuona kuti anachita chinthu cholondola. Okay. Izi ndibweraso kumbuyo pang'ono. Okay. Titengere nthawi ya kukumbukira kwa Kamuzu. President anandira kuti sakhala nawo ndipo anapempha chakwera kuti asapiteko. Ngati munthu wamkulu cholinga kuletani kulemekeza. Apa anthu ambiri tinaona kuti zinthu zija timaona ngati zinalakwika. Koma zimene zinali zolondola kuti munthu akakhala wamkulu ngati atumisa nduna ayenera kuti asapiteko. Okay. Anthu ambiri tinayankhula kwambiri taona ali sopano zachitika ku Msipe. President wana kuti sindipitako. Ndoti choyamba ngati zinali kuti president wana kuti sapitako atayitanidwa. And atumiza nduna Jane Ansah anaziwa zimenezi. Ndeyo akanazichepesa ndikusapitako. Ena kuti poti nkumudzi kwawo tu. Titenge kuti zinthu zokamba zisachuluke. Kuti kupewa zokamba iwo sakanapitako akanazichepesa. Kuti even president nayenso aone kuti munthu akundilemekeza. Okay. Ndaye zina president kuchita zinthu ngati zimene zizi kufuna kuona kuti wachiwiri angachite chani mwina pamene pa wachiwiri anayiso ali ndimpanga afuna kuti ampange imbalance kuti chichoti ngano afuna muyaluse president. Ine ndiye ndipiteko kumeneko. Ndicholi anthu azikamba zambiri. Muone kukhanga kuyikulisa nkhani ichi akana kupewa ndikuzapita siku lina ngada kufuna kupanga mwampayi wokha anatho nyamukazo nthawi ina yake ndikupita kumeneko. Okay. Amende maganizo anga koma zimene zachitikazi ine tikhoza kupanga blame president koma aso tione mbali naye. Ngati ayikapo ayipitisa nduna akuluakulu asamapitire kuyayi. Okay. Muona titengedi kumbuyo kumjanani nthawi ya kukumbukira Kamuzu. Anapempha tu president kuti ine sindipitako. Ndiye cholinga akuluakulu asapite kuti ifa kupita yani nduna. Ndena osakanatenga kuchisazo ngati mmene pacha yosakanapitako kulemekeza president
Yeah. Ku United Kingdom titokoze madzulo ano kuti nanu muperekako maganizo anu ndipo mukhale ndi usiku wopambana. Okay, so mwambi. Zikomo. Wakupitira kumva maganizo anzika tuone kuti kodi palaini ku Malawi kuno pali yani mwaswera bwanji palaini apa. Mwaswera bwanji. Line ili busy kwambiri, so tikuyesa kuti tikayankha muja tikweze. That's why tikuyesera ngati kuti komande line ili busy kwambiri. Chabwino. Line imene ili busy zatheka. Mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Ndeti tolaina tu apa. Mwaswera ko bwanji apa. Ndaswera tikudziweni madzulo ano kumene mwayimbira. Nina Makada Muchigumula. Well, kuchigumula ife tikuyitsatira nkhani mwachidwi tikhulupiriraso nanu mukuyitsatira. Yeah. What's your comment? What's your reaction, Pazmenes? All right. My reactions are, it wasn't fair enough on the vice president. Yeah, because she was supposed to receive a respect. As a country, when the president leaves the country, we look upon things this. The vice president is one that takes over now leadership. So you put there in the delegate minister to run the thing, function, whatever. It wasn't fair. It wasn't fair. It wasn't fair enough. Seriously, because she has all the security with her, the powers vested in her, and everything. So allowances were given to whoever escorted that convoy. Thank you so much for your contribution tonight. It wasn't fair enough. Kulankhula ndito kwanzika akutero kuti sizinali bwino. Vice President ndamene amayenera kukhala ndi chinthu chimenechi. Mkhaledi usiku wabwino. Tathokoza kumva maganizo anu. Pitira kumva maganizo anzika palaini pali ndani mwaswera bwanji. Hello. Yes bwana mwaswera bwanji. Muli bwanji. Ine ndili bwino. Tafika kuti madzulo ano lanu dzina. Ine ni Francis nitumira ku Lusaka ku Zambia. Oh, pa Lusaka pa Zambia. Thank you, welcome. Mukuitsatira nkhani yathu imene ikuchitika mdziko muno kuti mwina mungakhale ndi comment. Ndemanga yanu ichotani pa nkhani iyi. Aningi che nimaikonka. I think kambiri nikakonka amakambati DPP is a system. Like vena vinachitika kumsipe. Tawi zina vantu mungaletepo mulomo eronishi sindema amene vili. Amalawi I don't know kuti vari bwanji too much talkative pa vintu pamene sivaziwa na bayambiri because kumutuma muntu kuti ende okatimire then wamuchozinga muchipane next time angendo chozinga olomwe alili uja speaker wa nyumba ya malamulo musakato katimirani kwakuti it doesn't mean kuti mwana atumira yawo ndani yawo mdala Bright Msaka. Is it Bright Msaka? Yes. Sikuti mphamvu ya vice president paja wanaipoka iyai. So wanaipoke mphamvu kuti ni vice president until time yamene imankhala limit kuti yaperapo. Manje ija ingangale next time angendo kapato ketifuna gangada mukatimire kwa so. Basankhapo imekatimire kwa sikuti mphamvu za uja kuzimayi zinasira. Mphamvu akali nazo. Ndiye vice president forever. Then ivija pena anachita no anthu waleta mulomo wafuna che kuleta vija pakuti mwanga mujanizo nkalira uja wamene anachokompaiwa uyo. Kaya nafa kamkamba bwanji weni mkamba accident wamene anachokompaiwa. Wewe ndiye pena anthu mumaleta mulomo palibe mulomo. So ija si problem ikulu yokuti ingasokoneze ubale awe palibe pozokoneza ubale bali. Zonse zili bwino malingana mmene mukuonera ku Zambia. Yes, paja palibe sona udani uli wonse. Wanafuna jabe kuti na uja Bright Msaka ankhale kuona kaja kuti asazinka sometimes mutu ngamusankha peyapo wena ngwa mankhala ni mantha ukachita ukayimirira samwe. So it just a big issue yokuti ingalete mulomo kuti vantu akasikamba no isi wamufuna palibe big issue paja ninkani ngono maningi paja veni ndiye vamene vaziva okay tisachita bwanji vankhala pansi vauzana okay uyu tisankheko yakatimireko next time mona sankhawina ulendo wina ngwa sankhawina I think nakamba chichewa chombeka bwino kuti mwanimvera bwino. Yeah, ichi chili mushe tamva bwino ndipo tatsatira bwino.
mwanena kuti palibepo nkhani kuti anthu adzikambirana zinthu zili bwinobwino. President ali ndi mphamvu zosankha munthu amene ayenera kuti akapange chinthu china chilichonse kapena kamuyimirire, so si nkhani yokambirana chifukwa nkhaniyo ndiyoti yachokera kwa akuluakulu. Thokoze kumva maganizo anu kuchoka Mzambia.